Selamat malam. Saya ulangi live karena tadi ada warga yang datang untuk urusan administrasi. Kebetulan saya di kampung, bekerja di kantor desa. Itu selama tadi ada warga sehingga cerita terpotong. Jadi saya awali dari awal. Saya awali dari awal. Terima kasih yang sudah bergabung. Terlihat satu penonton, bagaimana caranya mengecek ini biar tahu siapa yang nonton ini. Ya, harap maklum karena masih katrok, masih katrok. Sudah hilang juga penontonnya. Oh, muncul lagi satu ya. Cerita yang saya bawakan pada malam hari ini berjudul Panca Datu. Cerita ini adalah mengisahkan perjalanan Resi Markandeya dari Gunung Raung, Jawa Timur ke Nusa Dawa. Nah, Resi Markandeya diutus oleh Resi, maaf, diutus oleh Betara Pasupati untuk menata kehidupan bermasyarakat di Nusa Dawa yang tempat di mana sinar suci Tuhan itu bersemayam. Nah, ketika mendapatkan titah, Resi Markandeya mengajak serta 800 siswanya ke Nusa Dawa. Nah, sesampai di Nusa Dawa, Resi Markandeya ini menyuruh anak buahnya untuk membabat hutan karena ingin membuat pemukiman. Namun apa yang terjadi? Justru para dewata yang ada di Nusa Dawa itu marah. Sehingga Resi Markandeya dan pengikutnya tertimpa bencana. Ada yang mati dihanyutkan banjir, ada yang mati sakit, wabah, pandemi, ada juga yang mati kecelakaan tertimpa pohon. Resi Markandeya sedih dan beberapa pengikutnya yang masih selamat dari maut akhirnya kembali pulang ke Gunung Raung di Jawa Timur. Sesampai di pasraman atau di tempat Ida Resi, Resi Markandeya kemudian kembali bersemadi. Bertanya kepada Betara Pasupati, apa penyebab kegagalannya setiba di Nusa Dawa. Padahal semua petunjuk dari Tuhan sudah dilaksanakan. Akhirnya Resi Markandeya memusatkannya dan Betara Pasupati, Dewa Pasupati kembali turun menemui Resi Markandeya, mengatakan bahwa ada tiga kerangka dasar agama Hindu, yakni tatwa, etika, filsafat, upacara. Nah, tatwa atau etika, upacara, dan filsafat. Bali seputar kita, terima kasih. Nanti pakai bahasa Bali, saya rangkum dulu. Nah, adapun yang diabaikan oleh Resi Markandeya setiba di Nusa Dawa adalah tidak menghaturkan sesaji. Sehingga tuan rumah yang ada di Nusa Dawa itu tidak terima, sehingga menyerang Resi Markandeya dan pasukannya. Nah, agar bisa selamat, kembalilah ke Nusa Dawa. Pertama, menghaturkan caru di bawah dan menghaturkan sesaji kepada Tuhan. Niscaya kamu akan selamat dalam menjalankan misi ini. Akhirnya Resi Markandeya bersama 400 pengikutnya, 400 siswanya, kembali ke Nusa Dawa. Nah, setiba di Nusa Dawa, Resi Markandeya menghaturkan caru yang ditujukan kepada Buta Buti Kala Kali atau makhluk astral. Sementara ke atas kepada Tuhan berupa sesaji. Selamatlah akhirnya Resi Markandeya untuk membuat peradaban di Nusa Dawa. Nah, tempat di mana Resi Markandeya itu membuat pemukiman dinamakan kemudian Besakih. Tempat di mana Resi Markandeya menghaturkan sesaji itu kemudian disebut Basukian. Kemudian membuat pelinggih. Nah, dari sesaji itu atau wali itu kemudian tempat yang namanya Nusa Dawa itu kemudian berubah nama menjadi Bali. Berhasil membangun Bali karena menghaturkan wali atau menghaturkan sesaji. Jadi seperti itu, tetapi sekarang saya bawakan dalam bahasa Bali. Dugas pidan di Gunung Raung pulina Jawi, wénten Resi Dahar Suci sané mapesengan Resi Markandeya. Ida Resi pasraman Idané ring Gunung Raung. Akéh pisan madué sisia. Sisian Ida Resi teleb pisan mlajahin kanda sastra. Nuju déwasa ayu, rikala purnama kapat, Ida Resi Markandeya nangun yoga semadi. Nunggalang bayu sabda Ida, nyujur genah Ida Betara Betari. Rumaris tedun Ida Betara Pasupati. Ngaksi Ida Betara Pasupati tedun, Ida Resi Markandeya ngaras ngaturang sembah pangubakti. Uduh cening Resi Markandeya I Déwa. Sembah pangubaktin ceningé manira suba nampi. Nah, ané jani manira nitahang I Déwa, apang lungguh nabdab jagat ditu di Nusa Dawa. Kénkén ja ben ditu nabdab jagat. Ajin ané madan agama, ajahin ané madan sastra, apang panjak ditu kerta raharja gemah ripah loh jinawi. Miragi titah Ida Betara sakadi punika, Ida Resi Markandeya nénten purun tulak. Ida Resi nagingin titah Betara Pasupati. Risampun mireng panyawis Resi Markandeya sakadi punika, raris saking tengah lelatan Ida Betara Pasupati malecat téja petak. Téjané punika raris mangawang-awang mangumbara ring ambara. Digelis raris malecat ngaja nganginang. Cening, cening Resi Markandeya Déwa, jani manira ngutus cening, apang nyujur genah ané katibén téja petak. Risampun masabda sakadi punika, digelis raris Resi utawi digelis raris Ida Betara Pasupati mawali ka sunya loka. Risampun Ida matilar saking sunya loka, nanak makejang. Ané jani bapa maan titah Ida Betara Pasupati, apang bapa nabdab jagat ka Nusa Dawa. Men kénkén paitungan anaké jani. Sami nyawis mabriuk jagi pacang ngiring pamargin Ida Resi Markandeya ka Nusa Dawa. Nah, lamun kéto idep nanaké, kanggoang malu ajak domas diri ngiring bapa ka Nusa Dawa. Mapan tongos ditu tenget turin sripit. Gelisan cerita mangkin Resi Markandeya kairing antuk domas diri sisian Idané mamargi ka Nusa Dawa. Tan kacritayang ring margi, sagetan sampun Ida Resi Markandeya kasarengin sisian Idané tiba ring Toh Langkir. Idrika raris Resi Markandeya nitahang sisian Idané ngalgal alas lakar ngwangun padukuhan. Méh, Kutun alasé sami samrag rikala sisian Idané ngalgal alas. Punika taler buta butiné mamedih. Asapunapi raris para déwatané. Taler duka santukan wénten jadma ngawag-ngawag ngalgal alas. Ida Betara raris nitahang buta buti kala kaliné sami mangda ngusak-ngasik, nguugang padukuhan Resi Markandeya sareng sisian. Wih, maka sami égar buta buti kala kaliné jagi ngrejek Ida Resi Markandeya sareng sisian Ida. Nika mawinan akéh sisian Ida Resi Markandeya ngemasin padem. Ada ulung di abingé, ada mati tepén punyan kayu, ada mati sarap macan kabinawa, ada mati samber kilap, ada mati masih anyudang blabat. Sedih Ida Resi Markandeya nyingak padem. Paling melah jalan jani majalan mulih. Nika pupuh Mas Kumambang wau. Yadiastun biru kanggiang. Kénten, sedih Resi Markandeya raris ngajakin sisian Idané matulak mawali ka Gunung Raung ring Jawa Timur. Sasampuné rauh ring pasraman Idané ring Gunung Raung, Resi Markandeya raris malih nunggalang bayu sabda idep nangun yoga semadi. Tedun malih Betara Pasupati. Drika raris Resi Markandeya mataken ring Ida Betara, napi mawinan sampun ngamargiang titah Ida Betara kantun kena kasengkalen. Drika raris Betara Pasupati nguningayang wénten tetiga dasar maagama Hindu, upacara, etika, filsafat. Ané sing margiang cening, ané sing margiang déwa tu kawalinin upacara, yadnya. Mapan cening sing ngaturang yadnya, ento ngranang buta buti kala kali para déwatané kroda. Ané jani da sengsaya i déwa. Kema béné déwa nabdab jagat i Nusa Dawa dulurin antuk ngaturang yadnya. Di betén ngaturang caru aturang tekén buta buti kala kali. Aturang taler sesaji ring Ida Sesuunan. Pastika nanak slamet rahayu, labda karya sidaning don. Amonto nyén manira ngicénin I Déwa Piteket. Wusan masabda sakadi punika, malih malecat Betara Pasupati ka sunya loka. Égar manah Resi Markandeya santukan sampun polih pamargi. Nika ngawinang Resi Markandeya kairing malih antuk domas diri sisian Idané mawali ka Nusa Dawa. Tan kacerita ring margi, mangkin sampun tiba malih ring Loh Langkir. Drika raris Resi Markandeya ngaturang caru, ngaturang sesaji, sapuputé ngaturang yadnya nitahang raris sisian Idané ngalgal alas, ngwangun pasraman. Slamet rahayu. Kénak rahayu sareng sami. Pasraman prasida kawangun, taler Resi Markandeya ampun mrasidang mangkin ngicénin ajah-ajah ring kramané ring Nusa Dawa. Nika raris ring genah ngaturang panca datu, ngaturang yadnya punika ring Toh Langkir, kawastanin genah punika Besakih. Ring genah ngaturang banten kawangun pelinggih raris kawastanin pelinggih Basukian. Pura Basukian. Santukan slamet rahayu ngaturang yadnya kadasarin antuk wali, kasuén-suén wali punika, genah punika, sangkaning wali, kagentosin dados Bali. Nika mawinan pulinané mangkin riki kawastanin pulina Bali. Inggih. Asapunika titiang prasida masatua, ampura maénggal-énggalan niki santukan wénten acara malih. Wénten. Di samping nika nak belog, ja mula titiang masatua wénten aksamang. Suksma sané sampun nonton Bali Seputar Kita, suksma, sira ja polih nonton niki, suksma, suksma. Titiang lungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.